Na noda vunau, ulutaga, ni vakalougatataka, vakavulica, ka vakayautaki ira na luveda sausau vovou mai vale, me ra kila na Kalou, ka vakabauti Jisu Karisito, me ra curuma rawa kina na bolebole ni bula vakavoliti ira, ka kunea tale ga na ivotavota ni taledi e dui solia vei ira na Kalou. Me vakaruataka tale, me vakalougatataka, vakavulica, ka vakayautaki ira na luveda sausau vovou mai vale, me ra kila na Kalou, ka vakabauti Jisu Karisito, me ra curuma rawa kina na bolebole ni bula vakavoliti ira, ka kunea tale ga na ivotavota ni taledi e dui solia vei ira na Kalou. Eda mai vakacavara edaidai na neimami macawa na luvemuni sausau vovou, yabaki 15 kei na 20. Sa kilikili meda vakavinavinaka vua na Kalou ena sala kece ga e rairai mai kina vei keda na loma ni macawa oqo. Ena noda veivuvale, koronivuli, vanua ni cakacaka, se na vanua eda vakaitikotiko kina, ena veikoro lelevu se na noda veidelaniyavu vakaturaga. Na loloma tawa vakaiyalayala ni Kalou eda sa vakavoliti voli ga kina, sa muri keda ka vakawataki keda ena ilesilesi ni neimami macawa na luvemuni kei na itavi kece sara eda sa qarava rawa mai kina. Na italanoa baleti Tevita, na italanoa baleti Tevita ena vica na yasana eda vakadeuca kei na vosa vakatautauvata ni matanitu ni Kalou baleta na taledi eda sa veitalanoataka mai na noda lotu ena macawa oqo. Vakaivavakoso, vakamatasiga, vakavuvale, se keda yadua sa vakasaututaki keda ena sala eda sa rawa ni sotava na veibolebole ni bula keimami vakavolita ka vauci tu kina na luvemuni. Oqo e sega ni ka ni vakasama wale ga, se vakasama se vakanananu wale ga. Ia, sa italanoa ni veika dina sara ga e yaco ena loma ni veivuvale, ena loma ni vuvale ni Tevita kei na veivanua e cakacaka kina o koya na isolisoli, ena veivanua e cakacakataka kina o koya na isolisoli ni Kalou e tu vua. Na ivakavuvuli ni vosa vakatautauvata ni matanitu ni Kalou baleta na soli ni taledi sa vakaliuci keda meda cakacakataka vagumatua na isolisoli e soli vei keda. Ena dau vakatautaki keda kina ena noda veimataka kei na kena curumi na ilesilesi ni bula e waraki keda kei na bolebole kece sara. E tolu na veika bibi meda maroroya vagumatua. Vagumatua sara na lewe ni lotu Wesele, lotu vaKarisito, se lewe ni vanua lomani oqo o Viti. Keimami via taunaka na luvemuni ni mai vakacavari na neimami macawa ena Siga Tabu oqo. Na imatai, na bibi ni veisusu e golevi e bula taucoko mai vale. Na kena ikarua, na noda vakayagataka vakavinaka na veisolisoli ni Kalou e solia vei keda o koya kei na veika e dodonu ka dina eda susigi mai kina. Na kena ikatolu, na noda vakaliuca ka vakararavi tawamudu vua na Kalou me Karisitotaka tiko ga na cakacaka ni veisusu e taucoko mai vale kei na noda cakacaka na veisolisoli e soli vei keda ena veiceguvi kei na veidusimaki ni noda Kalou na Yalo Tabu. Na imatai ni vakasama, na bibi ni veisusu e golevi na bula taucoko mai vale. Na italanoa ni noda lesoni eda vakadeuca mai na loma ni macawa oqo sa vakauqeti keda kina na itovo ni veisusu ka vakayacori vei Tevita. E sega ni talanoa rarawa ni da rogoca na veika e yaco kei na sala e Oqo e sega ni tovo rawarawa meda vakayacora ni da vakasamataka na kena icolacola ki na noda bula yadua kei na kena veivuvale. Ia, sa digitaka ga na marama na tinai Tevita me tomana ga na cakacaka ni veisusu vua na luvena ena kena ivalavala vakaoqo. E dina, e sega ni kana vata kei iratou na nona vuvale o Tevita. Soli vua na itavi rerevaki ni kena vatawani na sipi ni tamana kei na nona dau beitaki ena veika ca kece ga mai vale, na veika ca kece ga mai vale kei na loma ni koro o Peceliema. Sa vakamareqeti Tevita ga na marama na tinana ena veika e vakayacora ka susugi koya voli mai kina ena kena maroroi na bula kei na sala me sotava kina na bolebole rau a voliti kina ena veisiga. Kemuni na neimami itubutubu kei na dauveisusu, eda vakayacora tiko vakacava na cakacaka ni veisusu mai vale kei na sotavi na bolebole ena gauna oqo? Na italanoa ni veisusu ka vakayacori vei Tevita sa bolea na cakacaka ni veisusu ena loma ni noda veivuvale. E maroroya e lomana na tinai Tevita na veika kece ga baleta na luvena me vakamareqeti kina na isolisoli ni bula e loma ni nodratou vuvale. Sa sega ni talanoataka se veibataka na veika e yaco baleti Tevita me vaka na itovo ni bula ni veisusu ena gauna eda donumaka. E sega ni via taqomaka na luvena ena veibeitaki kei na veivakacacani ena loma ni nodratou vuvale se koro o Peceliema. Ia, sa susugi Tevita ga na veika me vakayacora me maroroya kina na nona bula ka curuma tiko na bolebole e wavoliti kina ena veisiga. Ikuri ni imatai ni vakasama. Na ikarua, sa susugi Tevita vagumatua sara na marama tinana ena nona rerevaka na Kalou kei na vakararavi tawamudu vua. Oqo me vakavulici na ivakarau ni yalona me sotava rau kina na bolebole ni bula e loma ni nodratou vuvale kei na koro levu o Peceliema. Sa vakarautaki vakayalo tale ga kina o Tevita ena kena curumi na ibolebole ni bula e veiwaraki tu ena nona veimataka. Na italanoa baleti Tevita eda vakadeuca oti mai, sa vakadinadinataka na nona vakabauta na Kalou kei na nona vakaliuci koya tiko ga. E rairai ena italanoa ni nona vakamatea na bera kei na laione ena loma ni bai ni sipi ni tamana, nodrau bolebole kei Koliaci na qaqa ni Filisitia, kei na nona maroroi voli ena inaki ca kece ga nei Saula na tui. Sa dusia na taucoko ni veisusu vakayalo e vakayacori mai vua. Kemuni na neimami tubutubu kei na neimami dauniveisusu, keimami kerea na luvemuni me vakabibitaki na veisusu vakayalo mai vale. Oqo me vukea na neimami kila na Kalou ka vakabauti Jisu Karisito me neimami Turaga ka iVakabula. Ena tuberi keimami ena sala me laki curumi kina na neimami bula, keimami wavoliti kina kei na kena ivakavuvuli kece sara. Sa sega ni keimami galala mai na ibolebole e lako curuma tu o Tevita. Ia, sa vakauqeti ga ka vakaukauwataki dina na Kalou eda qarava. E maroroi koya ena veigauna ni dredre ni bula, ena kacivi koya tiko ga kina na itavi e rawa ni cakacakataka ka vakavinaka na nona vakadinadinataka na Kalou o Jiova. Na ikatolu, sa susugi o Tevita ena bula taucoko mai vale. Na dau vakatausipi, dau vakatagi, dau vala, dau yaloqaqa, dau vakarorogo, dau veiqaravi, dau veiliutaki, dau vakatutusa, ka dau yalololoma. Na veika e kena dau kina o Tevita, se isolisoli tu mai vei koya, eda vakadeuca mai ena macawa oqo, sa dusia na taucoko ni cakacaka ni veisusu e vakayacori mai vei koya. E sega ni vakamacalataki ena iVola Tabu na tikina oqo, ia, ni vosa, sa rairai ena veika e vakayacora ena yasa ni bula kece sara e cakacakataki kina na nona taledi. Sa rauta me vakabibitaka o Jisu na italanoa ni vosa vakatautauvatataki ni matanitu ni Kalou baleta na taledi. Na taledi ni vakatautaki ga na veika eda rawata mai na kaukauwa ni noda cakacakataka na veika e soli vei keda. Vei kemuni na neimami tubutubu kei na dauniveisusu, keimami kerea na luvemuni me keimami tokoni ena kena susugi ka cakacakataki na isolisoli e dui tu vei keimami na luvemuni. Oqo me vukea na neimami susugi ena bula e taucoko mai vale, me sotavi na ibolebole ni bula eda dui lakova tu. E levu tu na isolisoli ni bula se taledi e dui tu vei keimami na luvemuni, ka sa gadrevi wale ga na nomuni veitokoni kei na veimasulaki. Keimami sega ni vakabekataka na cau ni veisusu vinaka mai vale ena nomuni bula kina, kei na veika o ni sa rawata mai na veika o ni sa rawata ka vakaitavitaki kemuni tu kina ena gauna oqo. Keimami kerea wale ga na luvemuni me keimami kauwaitaki, lomani ka tokoni ena veika keimami gadreva me vakacakacakataki kina na veisolisoli ni Kalou se taledi e dui tu vei keimami. Vinaka. Na noda ikarua ni vakasama. Oya na noda vakayagataka vakavinaka na veisolisoli ni Kalou e solia vei keda o koya, kei na veika e dodonu ka dina eda dui susugi mai kina. Tokaruataka tale. Noda vakayagataka vakavinaka na veisolisoli ni Kalou e solia vei keda o koya, kei na veika e dodonu ka dina eda dui susugi mai kina. Sa rui ka bibi dina na noda vakayagataka vakavinaka na veisolisoli ni Kalou e dui soli vei keda, kei na veika e dodonu ka dina eda dui susugi mai kina. E vica na ka eda vulica rawa ena italanoa ni bula nei Tevita, eda veiwaseitaka ena loma ni macawa, ka keimami via vakabibitaka tale ena mataka oqo. Na imatai, na nona vakayagataka ga na veika e tu vua ka susugi mai kina o Tevita. Oqo sa dua na ivakavuvuli levu ni bula ni veika kece baleti keda sa dui tu ga vei keda. E tikina bibi meda vakaliuca ka vakasamataka ni talanoa kei Tevita e vakamacalataka tiko ga na veika e a vakayacora. Ena veiyasa ni bula duidui e lako curuma, e talanoataka na iVola Tabu na nona vakayagataka o Tevita na veisolisoli e tu vua kei na veika e dina ka dodonu e vakavulici mai kina. Sa vakayacora o koya e dua na itovo veivakalolomataki vei Uraia kei Pacisepa na watina. Ia, sa sega ni yali na veika e dodonu ka dina me vakayacora. Oya na nona kere veivosoti kei na nona tusanaka na veika ca e cakava. Kemuni na noqu icaba sausauvouvou, Leone Junior MYF. Sa dusimaka vei keda o Tevita na veika meda vakayacora ena kena curumi na ibolebole ni bula mai vale kei na vanua eda a voliti kina. E vakayagataka o Tevita na veika e kena dau kina ka isolisoli ni Kalou e tokoni ka vakavulici kina mai vale. Sa vuqa sara na ka eda kena dau kina ena veisolisoli e dui tu vei keda kei na kena eda vakavulici kina mai vale. Au sa vakauqeti ira na Leone Junior MYF meda cakacaka vata vakagumatua na veisolisoli ni Kalou e dui tu vei keda kei na veika e dina ka dodonu eda susugi mai kina e vale. Oqo tale ga na veika e vakatavulica vei keda na vosa vakatautauvata ni matanitu ni Kalou, baleta na taledi ni veika ga eda teivaka, eda na dui tamusuka tale ga. Eda vinakata kece tu na veika vinaka meda rawata. Au sa vakauqeti keda na noqu icaba meda vakayacora na veika vinaka ka dodonu eda susugi mai kina e vale. Ni qarauna na veisala butobuto ka cala vakalawa ni kena rawati kina na veika eda vinakata sa vakayagataki tu ena gauna oqo. Eda sega ni rawa ni galala mai na lawa levu ni bula, ni veika ga eda teivaka, eda na tamusuka tale ga. Vinaka. Na ikarua, na ibolebole ni bula. Na ibolebole ni bula eda sega ni galala rawa mai kina ena loma ni noda vuvale se na veivanua eda bula kina ena veisiga. Oqo e dua na dina levu e dodonu meda veitalanoataka ka vakarautaki keda na lewe ni Junior MYF ena kena sotavi. E sotava o Tevita ena loma ni nona vuvale, ena nona koro e Peceliema, kei na veivanua kece ga ka wili kina na itikotiko vakatui e Isireli. E matalia ni da rogoca na kena italanoa ko Tevita, ni veibolebole kece ga e sotava, e sega ni vakalailaitaki ni koya. E kune votu na yalo malumalumu kei na yaloqaqa ni vakamurica na veika dodonu ka vakarautaki vakavinaka mai vale ena kena sotava na ibolebole eda lako curuma. Kemuni na noqu icaba, na lewe ni Junior MYF, sa vakauqeti keda na nona yalo malumalumu kei na nona yaloqaqa ko Tevita ena nona vakamurica na veika dodonu ka veiganiti. Oqo e sotava ena bula bolebole e lako curuma. Oqo e sotavi ena bula bolebole e lako curuma ka da vakadeuca mai ena loma ni macawa. Na bula bolebole ni vakatulewa, bula vakailawalawa, bula biligi, vakasaurarataki, veivakamavoataki, veivakacacani ena mona livaliva, waigaga ni veivakamatenitaki, kei na vuqa tale eda sa lako curuma tu ena gauna oqo. E dodonu meda kila ni bolebole kece ga da lako curuma, eda na sega ni galala vakadua mai kina. Na veika kece oqo e tiki kece tiko ga ni bula ena vuravura eda bula kina, ka sa kilikili meda vakarautaki keda ena veisala ena kena sotavi na veileqa oqo. Na ikatolu, na nona cakacaka o Tevita na veisolisoli e tu vua me doka ka vakarokorokotaka na Kalou. Oqo e dua na dina levu eda vulica mai ena kena talanoa ko Tevita ka da veiwaseitaka mai ena loma ni macawa. Na nona boletaka tiko na nona Kalou qaqa ko Jiova, ena nona vakabulai koya mai na gusu ni bera, laione, kei na qaqa ni Filisitia. E sega ni boletaka o koya na nona kaukauwa, se na nona kila, se na nona vuvale, se na vakavuvuli ni tamana kei tinana. E vagolea na nona veidokai kei na nona vakarokoroko vua na Kalou. Kemuni na noqu icaba, na lewe ni Junior MYF, ni vakayagataka na isolisoli ni Kalou e tu vei kemuni, mo ni doka ka rokova duadua ga na Kalou ko Jiova. Ni kakua ni vakayagataka na nomuni taledi me baleti kemuni ga, se me rawati kina na veika eda gadreva ena veisala butobuto sa vaturi tu e matada. Sa ka bibi, sa ka bibi sara ena gauna bolebole eda dau sotava, ka vuqa na gauna eda sega ni kila se yalodei ena veika dodonu meda dau vakayacora. Naka. Na ikatolu ni vakasama. Na noda vakavulica na Kalou me vakarisitotaka na cakacaka ni veisusu taucoko mai vale, kei na cakacakataki ni veisolisoli e soli vei keda ena veiciqomi kei na veikaukauwataki ni Kalou na Yalo Tabu. Sa bibi na noda vakavulica na Kalou me vakarisitotaka na cakacaka ni veisusu e taucoko mai vale ena veiciqomi kei na veikaukauwataki ni Kalou na Yalo Tabu. Oqo me vakalesuya mai se vakarisitotaka tiko ga na veika kece e vakayacori mai vale, me bulia na vakasama, vakarau ni yalo kei na itovo e vakarisitotaka, e vaKarisito ena neimami bula na luvemuni sausauvou. Na tikina oqo e vakayacora vagumatua sara o Nitsavet na tina i Tevita, me vakabibitaka vua na luvena me rerevaka na Kalou, me bulia na itovo ni bula e veiganiti me lako curuma kei na bolebole ni bula e rau sotava. Sa sega tale na ka e tu me vakararavi kina ni rau sa vakawai mai loma ni nodrau vuvale ka biliraki o Tevita mai na nona loma ni koro dina. E yalodei o Nitsavet na tina i Tevita ena nona vakavulica na Kalou ena cakacaka ni susugi o Tevita, baleta ni o Jiova duadua ga na ivakatawa vinaka ka sega ni dua na ka e yali vua. Sa tu e ligana na vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. Oqori na veika e qai laki tusanaka toka o Tevita ena Same 23. Sa noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Sa vakadavori au ena vanua veico drokadroka. Sa tuberi au ena bati ni uciwai sa drodro malua. Kei na Same 24. Sa nei Jiova vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, na veivanua kei ira sa tiko kina. Na Kalou o Jiova sa vakaukauwa ena gauna ni malumalumu, ka vurevure ni vakacegu ena gauna ni rarawa. Vei keda kece na tamata eda vakabauti Jisu. Keimami na neimami tubutubu kei na dauniveisusu ena loma ni nodatou lotu Wesele ena noda Viti lomani. Eda sa mai donumaka ena macawa oqo na yabaki 60 ni kena tu vata kei koya na kauveilatai ni lotu Wesele e Viti mai na lotu Wesele e Australia. Sa vagolei keda na turaga na qase levu ena yabaki oqo ena kena vakalesui tale mai na vakarau ni bula vaKarisito ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni vakarisitotaka na gacagaca kece ni veisusu mai vale ena kena guraki na cakacaka ni veivakalougatataki, veivakavulici kei na veivakaiyawataki. Oqo na iwali ni bolebole duadua ga ni veisusu e Viti kei na vuravura levu eda tiko kina. Na kavoro ni bula ni vuvale, bula dravudravua, sega na cakacaka, sega na ilavo, susu ligadua, veivakararawataki se veivakamavoataki, se mani cava levu na bolebole ni bula ni veisusu eda sotava tiko mai vale ena gauna oqo. Na talanoa kei Tevita ena veisusu dredre e vakayacori vua e dodonu me tara cake na inuinui ni bula ni veisusu vei keda e Viti edaidai. E tusanaka o Tevita ena Same 22 na nona beci au, na nona dina na Kalou vei ira vakasaqarai koya. Io, au na baci ni qele, au sega ni tamata, era sa vakavevegusu vei au. Au ka kuretaka na uludra ka tukuna, sa vakararavi o koya vua na Kalou, me vakabulai koya sara mada, ni sereki koya mada, ni sa dau rekitaka na Kalou o koya. Ia tinaqu, au sa soli vei kemuni, niu se qai sucu, o ni sa noqu Kalou mai na kete i tinaqu. Mo ni voleka mai, ni sa kabiti au mai na leqa, sa sega e dua e tu me veivuke. Ke a kila wale ga o Jese kei iratou na lewe ni nona vuvale, kei iratou na lewe ni koro i Peceliema, ni na tui o Isireli o Tevita, e dua na siga, ena duatani vakadua na nodra ivakarau ena nona susugi. Oqori na ka talei ka vuni tu, baleta na veisusu ni neimami veimataka na luvemuni sausau vovou ena loma ni noda veivuvale, sa vakatau ga ena cakacaka ni veisusu. Na ivakavuvuli ni wasa vatautauvata ni matanitu ni Kalou ena Maciu 25, 14 kei na 30, baleta sa taledi sa vakananumi keda ena bibi ni veika eda vakayacora se teivaka. Eda vakatau kina na veika eda tamusuka se vakayacori lesu vei keda ena gauna ni lokuci. na itinitini ni vunau. E tolu na veika bibi keimami tovolei wasea na luvemuni na isausau vouvou ena mataka oqo, meda maroroya vakagumatua sara na lewe ni lotu Wesele ena vanua lomani oqo o Viti. E tomiki mai na veitikina oqo ena noda lesoni ena loma ni macawa baleti Tevita, kei na vakavuvuli ni vosa vakatautauvata ni matanitu ni Kalou baleta na taledi. Oqo e okati kina, this includes, na kena matai, na bibi ni veisusu e goleva na bula e taucoko mai vale. Mo tokaruataka tale mada, na bibi ni veisusu e goleva na bula e taucoko mai vale. Na kena vakaperitania, the importance of a holistic nurturing that begins at home. The importance of a holistic nurturing that begins at home. Na kena ikarua, na noda vakayagataka vavinaka na veisolisoli ni Kalou e solia vei keda o koya, kei na veika e dodonu ka dina eda susugi mai kina. Na kena vakaperitania, the grateful use of God's gifts gives us what is right and true in our upbringing. The grateful use of God's gifts gives us what is right and true in our upbringing. Na kena ikatolu, na noda vakaliuca ka vakararavi tawamudu vua na Kalou me vakarisitotaki tiko ga na cakacaka ni veisusu e taucoko mai vale, kei na noda cakacaka vata na veisolisoli e soli vei keda ena veiceguvi kei na veidusimaki ni Kalou na Yalo Tabu. Na kena vakaperitania, our foremost commitment as Christians is to prioritize trusting God, focusing on our responsibilities in parenting, and the privilege of sharing the gifts we receive, guided and comforted by the Holy Spirit. Sa nuitaka ni da na lai cakacakataka na veitikina oqo me ivakananumi ni nodra soli bula na qase ena vanua oqo ena loma ni 60 na yabaki ni kena tu vakataki keda na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti. E sa nuitaki tale ga ni da na laki vakarisitotaka tiko ga na cakacaka ni veisusu e taucoko mai vale, kei na noda cakacakataka na isausau vouvou ni Lotu Wesele, na veisolisoli e vei keda na veiceguvi kei na veidusimaki ni Kalou na Yalo Tabu. We also hope to remain faithful Christians as we raise our children and to uphold the gifts bestowed upon us on Sunday, guided by the Spirit of God while accepting change. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na kaukauwa, kei na Yalo Tabu. Emeni.